وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بعد. قال رحمه الله: فإن قلت فهل من دواء ينتفع به في صرف القلب عن الركون إلى الأسباب الظاهرة وحسن الظن بالله تعالى في تيسير الأسباب الخفية، فأقول نعم. هو أن تعرف أن سوء الظن تلقين الشيطان وحسن الظن تلقين الله. Jika ada pertanyaan, adakah obat yang paling mujarab untuk mengarahkan hati kepada sabab-sabab yang samar pada datangnya rezeki, sehingga berpalinglah hati dan pikiran daripada memandang sabab yang zahir, dan supaya hati baik sangka kepada Allah, jangan menyangka jahat. Ini pertanyaannya. Maka jawabannya ada, yaitu bahwa engkau lebih dahulu meyakinkan bahwa jahat sangka itu adalah pelajaran pendidikan daripada syaitan. Adapun baik sangka itu pendidikan pelajaran daripada Tuhan. Qala Allah Ta'ala: as-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Dalilnya dalam Al-Quran bahwa syaitan itu selalu menggoda-goda hati kita sifat kefakiran. Ujarnya si syaitan, ikam ini sifat fakir, jangan kada mencari. Apabila perolehan jangan dibariakan. Itu syaitan yang mengajari. Adapun Allah Ta'ala menyuruh kita supaya berpegang kepada sidin. Adapun Allah Ta'ala menyuruh kita supaya berpegang kepada sidin, baik sangka kepada sidin. Selama ada umur, ada aja rezeki, jalannya banyak aja, walaupun kadada usaha yang nampak. Buktinya kanak-kanak selama dalam parut, bahkan buktinya kayu-kayu ulin lamak-lamak tinggi-tinggi di dalam hutan. Kawaja Tuhan memberi makannya lawan banyu, ya kan? Biar ada banyak hujan tapi ambun, ada aja hidup bajunya. Dan apabila orang itu baik sangka lawan Allah, Allah Ta'ala itu memberi rezeki dengan jalan yang kada dikira-kira, artinya kada dilihat oleh mata jalan nyata. Dan Allah Ta'ala mengampuni lawan orang itu. Fa innal insana bitab'ihi masbukun bisama'i takhwis syaitan. Manusia itu lamun saja secara tabiatnya manusia suka dengan mendamari ancaman daripada syaitan tadi. Ini umumnya tabiat manusia, yaitu takutan kasusahan. Nah, waladzalika qila as-safi bisu'il dhanni wal la'un. Bermula orang-orang yang syafik, ya kan, as-syafik juga kan.
bisu'il dhanni muwalla'un. Bermula orang-orang yang sayang dengan nafsunya itu dengan jahat sangka kepada Allah yang paling dicintainya. Pahamlah? Orang yang jahat sangka kepada Allah yang dicintainya itu adalah orang yang paling sayang melawan nafsunya, itu orang jahat sangka dengan Allah. Wa idzan damma ilaihi al-jubnu wa dhaqul qalbi wa musyahadatul mutakallimin 'ala al-asbab adh-dhahirah wal ba'ithina 'alaiha ghalaba su'udzanni wa batalat tawakkul bil kulliyah. Lamun urang nang sudah mendengarkan ancamannya setan tadi, yaitu nang ujar setan nyawa ini pakir, ya kan? Jangan ada berusaha lalu. Lama sudah oleh karena jangan digaliakan, simpannya aja. Bercampur pulang yang itu, ember setan itu dicampuri pulang dengan sifat jubni, artinya penakut, dan doanya hati dicampuri pulang dengan bakawal lawan kurang-kurang nang ahli sabab zahir. Nah, ada jahat sangkanya dengan Tuhan itu meningkat kekuatannya dan batal sama sekali tawakalnya. Bala ru'yatul rizki minal asbabil khafiyah aidan tubtilu tawakkul. Jangankan artinya sabab nang nampak, sabab nang samar aja, apabila kita memandang kepada sabab itu pun merusak tawakal juga. Sabab itu adalah masih bergantung kepada ghairullah lagi. Paham kan? Bertentangan lawan tawakal tadi. Bukan untuk kalau sudah dibicarakan beberapa panjang bicaranya bahwasanya seluruh makhluk sifatnya gaib. Ya, baik makhluk itu sabab nang nyata, ya kan? Atau sabab nang kada nyata, ngarannya makhluk samuanya gaib. Ada Allah Ta'ala nang kuat kuasa. Tinggal lagi di sini kemana kita percaya. Kepercayaan itu adalah hasil daripada baik sangka. Apabila kita baik sangka kepada Allah, nah percaya kepada Allah, lalu berpegangnya kepada Allah, malapas hati tadi kepada sabab tadi, sama ada sabab nang zahir maupun sabab nang samar. Faqad hukiya an abidin annahu aqafa fi masjidin wa lam yakun lahu ma'lum. Ada seorang yang sudah gawiannya itu ibadat saja lagi, sibuk dengan ibadat saja. Lalu orang ini iktikaf dalam masjid dan tidak ada baginya gaji. Maklum tuh gaji. Faqala lahu imam, maka berkata baginya imam masjid. Imam masjid itu siapa orang sini tidak tahu. Ujar imam lalu tasabtala ana afdala laka. Enam ya ka ikam yang berusaha niscaya lebih afdal daripada ikam di dalam masjid sini aja. Falam yujibhu, maka kada menjawab si abid ini. Hatta ada alaihi salatan, sampai 3 kali bulik imam berkata. Faqala ar-rabi'ah, yang keempat dijawabnya, Yahudiyun fi diwaril masjid,
qaddamna li kulla yawmin raghibain. Ada seorang Yahudi palak lawan masjid ini rumahnya, memberi ulun saban harinya 2 biji roti. Faqala in kana sadiqan fi dhamani fa'uqubuka fil masjid khairun laka. Lamun Yahudi itu kada menyalahi janjinya, tetap aja ini menjamin apabila sehari 2 biji roti bagus saja kamu beribadat aja lagi. Bahasa kitanya, lamun sudah ada aja yang menjamin masalah makanan, kada tersalah kita itu beribadat aja lagi, kada bercari lagi itu kada tersalah sebab ada yang menjamin sudah. Faqala ya hadza law lam takun imaman taqifu baina yadillah wa ribat ba'da nafsi fi tawhid qala khairan laka. Maka ujar sinang ka ibadat tadi, hai imam, jikalau pian kada jadi imam dilanggar sini, lalu pian mencari tak bagus mencari daripada jadi imam. Kenapa? Karena pian itu jadi imam mengunting gajian sebulan sekian, pengeluaran untuk imam sekian, bila sekian, tukang sesaku sekian. Faddala wa'da Yahudiyyin ala dhamanillahi ta'ala birizki. Karena bahwasanya Allah, ya kan, karena bahwasanya engkau melebihakan janjinya Yahudi daripada janjinya Allah. Kalau imamul masjid tiba'il musallin min aina ta'kul. Ada lagi satu kisah, imam masjid bapander lawan orang menang jadi makmum seikung. Min aina ta'kul, ikam makan perolehan di mana? Faqala ya syekh isbir hatta uida salat allati sallaituha khalfak. Hadang tungguin dulu jawabannya, ulun lak mengodo sembahyang yang bakas mengikut pian tadi. Bahasa ulun sembahyang selongonan lebih baik ulun sembahyang selongonan daripada mengikut contian. Summa ujibu atau ujibak kabarnya menyatap wa yaqa fi husnul dhanni bi majalisin min fadillahi ta'ala bi wasatil asbab qatiyah an tasma'al hikayat allati fiha ajaibu sunnillahi ta'ala bi wasatil sahibi, supaya kita itu baik sangka kepada Allah. Tiap-tiap Allah Ta'ala mengadakan pasti sidin mengongkosi lurungnya itu banyak benar, supaya kita baik sangka dengan Allah, yaitu obatnya rancak-rancak mendengar kisah-kisah nang di dalamnya keajaiban perbuatan Tuhan terhadap orang-orang nang kada bisi usaha tapi sugih aja. Wa fiha ajaib bahwa Allah Ta'ala fi ihlaki amwal tujjar wal aghniya wa qatlihim jum'an. Nang kedua rancak ulang mendengar kisah orang-orang nang sugih-sugih banyak aja nang mati kelaparan. Iya kan? Terbalik artinya. Nah, apabila rancak mendengar kisah yang dua tadi, apalagi kita itu kadang mendengar kisah lagi dasar menamuni. Nah, itulah supaya kita mau tawakal kepada Allah. Kama ruwiya al-Hudzaifah al-Mur'isi wa qad kana lahu khadama Ibrahim ibn Adham faqila lahu ma ajaba ma ra'aita minhu. Ada seseorang namanya Hudzaifah,
berhadam lawan Ibrahim bin Adham. Lalu orang bertakun lawannya Huzaifah, hai Huzaifah, apa yang paling ganjil selama ikan jadi hadam lawan sidin senang ganjil lawan sidin itu apa? Pakola ujarnya Huzaifah, bakina fi tariqi Makkah ayyaman lam najid ta'aman. Kami berdua Ibrahim bin Adham berada di jalan untuk ke Makkah, masih di tengah jalan. Beberapa hari tidak ada makanan. Summa dakhalna Kufah, kemudian kami masuk ke negeri yang diberi nama Kufah. Fa'awalna ila masjidin kharabin, maka kami itu singgah di dalam masjid kada lagi dipakai orang. Panadara ilayya Ibrahim, lalu menengok kepadaku Ibrahim. Wa qala, lalu berkata, ya Huzaifah, arabikal ju'a, palihatku ikam lepinanya kalapadan sekolah. Pakutu wa ma'ra'asyah, pas benar mengujar pian itu. Paqala alayya bidawatin wa kirtas, coba ikam ambilkan kertas lawan petelot. Pajitu bihi, maka aku datang membawanya. Pakataba, lalu menulis Ibrahim, Bismillahirrahmanirrahim, antal maksud ilahi di kulli hal wal musyar ilahi di kulli makniyin. Bismillahirrahmanirrahim, barulah engkau jualan yang dimaksud setiap apa hal, sampian jualah yang dituju dengan tiap-tiap isyarat. Wa kataba syi'ran, lalu pulang menulis syair, ana hamidun, ana syakirun, ana dzakirun, ana jai'un, ana dha'i'un, ana ari, hiya sistatun wa ana dhami nulinisbiha fakuni dhami nalinisbiha ya bari mad'i rika lahbuna rinqutuha fa'ajir abi daba mamluku linnari. Mustaqilun ta'ilun bahar basit. Ana hamidan, aku seorang yang mengucap pujian. Ana syakirun, aku seorang yang bersyukur. Ana dzakirun, aku seorang yang mengingat. Ana jai'un, yang tiga tadi sudah bagus, memuji, bersyukur, berzikir. Ada lagi tiga, ulun kelaparan. Ana dha'i'un, ulun melinina kada sampai ke tujuan, masih di tengah jalan. Ana ari, ulun bisi capih selambarannya. Nang anam itu saparuh ulun kawaja, yaitu memuji, syukur dan berzikir, separuh kawan. Nah, masalah yang separuhnya nih kelaparan, ya kan? Lawan pada sampai di tujuan, lawan berpakaian selambarannya. Fakuni domina linis biaya bari, sampian dia pun nang menolongnya. Jadi separuh sorong. Madai liyaika lahbunarin khuttuha, lamun ulun memuji ulang lain dari dia, sama lawan memakan bara api sambil berkunjung di dalam bara. Fa'ajil abidaka min dukhulin nari, selamatkanlah hamba engkau daripada masuk bara neraka. Tuntung menulis itu, summa dafa ilayya rik'aka, lalu ia menyerahkan kepadaku surat tadi.
faqala ukhruj wa la tu'alliq qalbak bi ghairillahi ta'ala wal qa'idha ila awwali man yalqaqa. Huzaifah, keluar dari masjid yang buruk ini, bawa surat ini. Siapa yang tak dapat kawan ikam tatambayan, ujuk surat itu. Kakak itu maka aku keluar membawa surat. Ila awal fa'awal man lakiyani kana rajulan ala baghlatin. Nang tatambayan dapat aku seorang laki-laki di atas tunggangan bagol. Panawal hurrik ata aku unjuk itu surat. Fa'akhadha lalu diambilnya. Falamma waqafa 'alaiha bapa, limbahnya membaca itu tangis. Wa qala ma fa'ala sahibuha al-rik'ah, kasihan nang bisi tulisan ini. Faqultu wa fil masjidil bulani, biar tahukah nang maulah surat ini di masjid itu padahal masjid yang rusak sudah. Pada fa'ilayya suratan biha sitmi'ati dinar, maka seseorang laki-laki tadi nang di atas bagal minta unjukakan duit sakaduk nang isinya dihitung 600 paun emas. Summa laqitu rajulan akhar fasa'altuhu an raqibil baghlaq. Lalu aku terdapat kurang lain daripada yang tadi. Aku takuni siapa yang bertunggang di bagol itu siapa. Faqala ujarnya, hada nasraniyun, itu orang Kristen. Pagi itulah Ibrahim wa akhbartuhu bil qissah. Lalu aku datang ke masjid kali, ya kan? Padahal karena kisah yang terjadi. Faqala la tamussaha fa innahu yaji'u sa'ata. Jangan dulu diguna-gunakan duit ini. Satu mat lagi orang Nasrani yang tadi yang memberi duitnya akan datang kemari. Falamma kana ba'da sa'ah, sesudah kurang lebih sejam, dalam Nasrani, dasar datang Nasrani dari wa aqabba ala rasi Ibrahim yuqabbilu, langsung mengucup dahinya Ibrahim bin Adham. Wa aslama, membaca 2 kalimat syahadat. Qala Abu Yaqub al-Aqra al-Basri, ju'tu marratan bil haram 10 ayyam fawajadtu ba'ran fahaddatsatni nafsi bil khuruj fakharajtu ila al-wadi la'alli ajidu syai'an yusakkinu dha'fi. Aku, ujar Abu Yaqub, lapar pada satu kali di Makkah, sudah 10 hari 10 malam, maka lamah uratku. Lalu nafsuku berpikir, hendak keluar wajah sudah dari Masjidil Haram, keluar aku menuju akan wadi. Artinya itu wadi itu kalinya nama, artinya wadi Sapang. Ini jurang wadi Fatimah di Makkah dah. La'alli ajidu syai'an yusakkinu dha'fi, kalau ada kebolehan makanan nang supaya ampih lamah urat. Para itu sajabatan matruhatan, sekali aku terdapat akan sajabatan matruhatan, sabuku sing uang matruhatan nang sudah dibuang orang. Sing kuang tahu sing kuang, sing kuang nang wayah memancok sing kuang kawal bilik. Fa'aqadtuha, aku ambil, fawajadtu fi qalbi minha wahsatan,
maka di hati itu kada tenang, di hati ini kada tenang. Wa ka'anna qailan yaqul yu'ta asrata ayyam wa akhiruhu yakun habbuka sarjamatan mutaghayyiratan. Lalu seakan-akan ada orang yang memandiri ikam kelaparan 10 hari, akhirnya upahannya adalah 1 biji singkuan nang sudah hendak buruk juga. Para orang itu dia, maka pada jadi aku memakan singkuang, aku hamputakan. Wadakhalul masjid, di situ ada masjid, masuk aku ke dalam masjid. Wa qa'adtu, duduk aku. Fa idza ana birajulin a'jami, maka ada laki-lakinya bukan Arab. Qad aqbala, hanya masuk ke masjid. Atla jalasa baina yadayya, duduklah ia di hadapanku. Wa wada'a qimat rotan, lalu ini menghadap di hadapanku qimat roh seperti kitab seperti. Wa qala ujarnya hadhihi lak, nah ini nang seperti ini aku bariakan lalu kamu. Kurang kelaparan diberi kitab. Lah Faqaltu kaifa khassastani biha, kenapa jadi dia yang menunjuk lalu ini? Qala i'lam anna kunna fil bahr munda'arat ayyam wa asraqat as-safina 'ala al-bahr fanadartu in khallasani Allah ta'ala an atasaddaqa biha 'ala awwal man yaqulu basarin mujawirin. Ikam tahu kisahku, aku ini belayar memakai kapal banyak 10 malam, dan kapal itu sudah hendak benar sudah tinggalan. Lalu aku bernazar, lamun selamat aku hendak memberiakan peti kitab ini lawan kurang yang ketambahan terdapat. Wa anta awwalu man laqitu, ya ikam orangnya yang ketambahan terdapat. Faqultu, lalu aku bertakon, iftahha, bukakan panah. Apa isinya? Bukhari kan apa? Papatahaha, dibukakannya. Fa'idha biha samidun misri waluzun maksurun wasaskarun ki'abun. Kalinya isinya kalinya kitab panah. Isinya samidun misriyun, gandum nang kaluaran Mesir. Waluzun, dan nyur maksurun nang sudah kupas. Wasaskarun ki'abun, dan gula nang sabigi beberapa basagi 4, gula segi 4. Faqabatu qabdatan minda wa qabdatan minda, lalu aku ambil sejumput mengini, sejumput mengini, sejumput mengini. Ya kan? Gandumnya sedikit, ya kan? Apa nyur sedikit, gula halbang sedikit. Limbah itu wa qultu raddal fatiha ila sahabat hadiyan minni ilaikum wa qad qabiltuha. Artinya sudah aku terima, aku harap sisanya ini bagi biarkan pulang lawan kawan ikan. Kan sudah tentu ngajar. Wa qad qabiltu summa qultu bi nafsi, lalu aku bergeletek di hati. Rizquka yasir ilaik min 10 ayyam wa anta tatlubu minal wadi. Rezeki ikam datang aja, kalau ikam sesudah 10 hari ikam mencarinya sampai kepada jurang tadi. Kalau mamsad ad-dinawri, dinawri,
di ngawri mamsak kana alayya dainun pastagala qalbi bisababih aku bisi utang maka kadada di hatiku selain daripada memikirkan utang itu aja. Para penutupin naum ka'anna qailan yaqul ya bakhil aqadta alaina hadzal miqdar min ad-dayn qud alaika al-akhadh wa alaina al-'ata. Lalu aku terguling bermimpi ada orang yang dari aku, hai seorang yang kafir, engkau sudah membikin atas kami akan ini takdir daripada utang, maka ambil atasmu akan janji itu dan kami pasti akan membalas kamu. Ujar suara di dalam mimpi. Pahamlah? Mimpi kalau kita di dalam parut, di dalam rahim ibu, kita berjanji sudah. Di antara janji kita, ujar Tuhan melewat malaikat, maukah nyawa rezekinya mana datang kena sekian aja, lulung si anu inggih. Maukah umur nyawa sekian aja, limbah itu habis inggih. Maukah nyawa pada tanggal anu, bulan anu, tahun anu kena garing nyawa sekian kena bulannya garing nyawa, lalu baik inggih komplit semuanya anak inggih menyan inggih semuanya anak mau jadi manusia keluar dari parut. Jadi limbahnya keluar dari parut itu ngapa kalau jadi itu janji asal waktu dalam parut. Ya kepada diinggih kan sebutin aja pada diinggih ulun indah ya nang keguguran ada kalau orang keguguran dan kada mau jadi anak sebab ini satu nang kada sanggup. Jadi kalau sudah hidup nang ini artinya sanggup maju pantat mundur maju kak gentar ujarnya jenceralala maju tak gentar. Kalau sudah selesai ini sudah teringgih puni ya kata jadi jangan disalah sudah teringgih puni sudah angka ini keadaan sudah inggih puni nang 10 hari kasih makanan sudah beringgih pun waktu di parut rumah. Nah jadi janganlah ikan melupakan janji ikan beringgih lagi dan kami pasti membarar ikan ujar di dalam mimpi. Fama hasabtu ba'da dzalika maqalan wala qasraban wala ghairahuma. Maka aku pada lagi ingat-ingat akan sesudah itu akan maqalan tukang sayur wala qasraban tukang apa? Tukang tukang apa qasrab? Tukang apa? Tukang anu paring dan yang lain-lainnya. Nah itu wahaka'an danan al-hammad wala kuntu fi tariki Makkah aji'u min Misra wa ma'izadun faja'at imra'atun wa qalat li ya banan anta hammal tahmilu ala dharik az-zat wa tatawahham annahu la yarzuquka qala faramaitu bizadi summa ata alayya salasun lam aqul fawajadtu khalqalan fi tariq. Nah ini pula ada seseorang bernama Banan, gawiannya adalah menaikkan menurunkan barang. Menurunkan dari motor menaikkan ke toko tukang angkut barang. Lalu ini berucap aku di jalan Mekah mulai di Mesir membawa sangu datang bini-bini jalan bini-bini ini hai benar ikam ini membawa di atas belakang ikam sangu
apakah kamu pada percaya bahwa Tuhan yang memberi rezeki? Lalu aku sadar, aku hamputakan sanggup dari lembah itu 3 hari kagak belum dimakan. Lalu terdapat galang batis sebuting. Nah di jalan itu ada galang batis sebuting, galang batis. Pakul fi nafsi ahmiluhu atayadi sahibu, ambil aja dulu nenek sambil berdadangan siapa yang ampunnya dia unjuk kalau ada perolehan persennya. Parubama ini se'an parubama alaiya fa'idha ana bidil kalmar'ah, sekalinya aku terdapat bini-bini yang tadi juga pulang. Faqala kali anta tajir, Hamad, benar ikam ini pakole sang apa galang batis, lalu ikam simpannya niat di hati ikam apabila terdapat penampunnya hanya diunjuk kalau ada karena imbalannya. Jadi ikam namanya berdagang, jadi terdapat bini-bini nang kasar mana sudah 3 hari kada makan haram ini pulang tambahannya. La taqulu asaya li sahibi ma qulu min musyah thumma ramat li sa'an dalaya. Lalu sebini-bini dalaya lah memberi orang dia tapi kalau bunjuk dihamputakannya aja. Lalu aku dihamputnya. Nah kalau dihamputkan aku duit sakadut dirham. Wa qala ujar sebini-bini nang kasas kali ampeka faqtafaitu biha ila qaribil Makkah. Ini aja dari ongkos. Lalu aku gunakan sehingga sampai ke para Makkah. Wa ukiya anna banana ihtaja ila jariyah takhdimu pambasata ila ikhwani fajama'u lahu samamana wa qalu huwa yaji'un nabir panas kari yuwafiq. Dihikayatkan bahwa bangunan tadi memerlukan seorang jariyah nang jaga dari hadam. Lalu inya balalah tamah lawan kawan-kawannya. Lalu mereka itu kawan-kawannya mengumpulkan duit gasan menukar jariyah tadi. Ujar kawanannya huwa lagi nafir panas sekali mahiwafiq. Nah apabila datang jamaah dagang karena kita menukar jariyah yang cocok. Palamma warada nafir datang rombongan dagang ijtama'a ra'yuhum ala wahidah. Lalu sepakat pikiran mereka memilih seikung jariyah. Wa qala inna tasruhu lahu, ini cocok lawan si Banana. Faqala li sahibiha bikamadihi, berapa harganya jariyah ini? Qala inna ala sasrida, ini jariyah kada dijual. Fa'alahu alaihi, maka mereka itu memaksa supaya dijual. Faqala innaha lillanan anhama, ujar sinang membawakan jariyah tadi, ini jariyah bukan untuk dijual, tetapi ini untuk diberikan hadiah kepada Banan Al-Hammal. Nah, perai sekalinya kekawalan sudah mengumpulkan sedikit orang sekali orang pada menjual bepaksaan kekawalan pada ujar senang membawakan jariyah ini sudah ada ampunnya. Itulah artinya apa? Hikmah daripada Tuhan Subhanahu wa ta'ala.
ahdatha ilaihi imra'atun min Samarqandi fahumilat ila zamana wa dzakara lahu qissah ila kana fi zamanil awwal rajulun fi safarin wa ma'ahu qursun faqala in aqaltuhu mittu faqala Allah azza wa jalla bihi malakan faqala in aqalahu ya kan farzuqhu wa illam ya'qulhu fala tu'tihi ghayrah fala hadal qursu ma'ahu ila an mata wa lam ya'qulhu wa baqiya qursu indahu. Di zaman dahulu seorang laki-laki berlayar membawa sepotong roti, lalu ia berucap, lamun aku makan roti itu aku mati. Maka Allah mengutus malaikat kepadanya. Ujar malaikat ini menyampaikan pesan, lamun inya memakan maka aku memberi rezekinya. Lamun inya pada memakan jangan melibari yang lain, maka senantiasalah sepotong roti dari di tangannya sampai kagak matanya, artinya mati. Nah ya kalau kamunya dasar rezeki kita makan aja tak. Kamunya dasar kadar rezeki kita nang sudah dalam parut muak nyadar kadar rezeki kita muak. Qala Abu Sa'id Al-Kharraz dakhaltu al-bariyah bi barizadin fa'asabatni fafatun fara'aitu al-marhala min ba'id fasarraftu bi an wasaltu summa faqartu bi nafsi anni safantu wa taqaltu ala ghairihi wa alaitu alla adkhula al-marhala illa in uhmala ilaiha. Ada lagi Abu Sa'id Al-Kharraz berucap, aku masuk ke satu desa ada membawa samut, maka aku mendapat kelaparan. Aku lihat di tunggangan dari jauh ada tunggangan, artinya jauh-jauh itu ada orang di tunggangan. Kelihatan deh aku, lalu aku senang hati, artinya aku cegahnya sampai. Kemudian dia pikir aku bahwa aku ini kan sudah tenang dan aku kan apa jadi bertawakal kalaya. Lalu aku bersumpah dengan ada memasuki lagi akan marhalah tadi. Kecuali aku dibawa orang. Kan kisahnya ini berjalan keuyuran. Ada si marhalah tadi kan tunggangan. Ya kawaya kita bangsa gulendeng sapi itu ya. Lalu aku bersumpah di hatiku, aku kada hendak naik ke dalam gulendeng itu kecuali orang mengangkat kawakku. Lalu tahapal fi nafsi firramal hukrah, aku tabuk mengapa itu pasir, lalu aku buat di dalam pasir dari bersembunyi. Warawa itu jasadi fiha ila sadri fasami'tu sautan fi nisbillahil aliyah. Aku mendengar suara saling nyaringan tengah malam. Ya ahlal marhalah, inna lillahi ta'ala waliyyan habasa nafsahu fi hadzal ramal falhiku. Rombongan orang-orang membawa tunggangan, bahwasanya seorang waliullah ada bersembunyi di dalam tuyutan pasir, dapati oleh makan dia. Faja'a jama'atun, datang orang banyak. Fa akhrajuni wa hamaluni ilal qaryah. Lalu aku dikeluarkannya, diangkatnya, aku dibawanya sampai ke kampung. Wa raya anna rajulan lazama baba Umar radhiyallahu anhu fa idza huwa biqa'il yaqul ya hadha hajarta ila Umar aw ila Allah ta'ala.
idhab fata'allamil Qur'an fa innahu sayughnik an babi Umar. Ada seorang laki-laki kadang meninggalkan rumah Sayyidina Umar. Lalu ada orang nambah ucap, nah ikam tinggalkan aja, ikam meninggalkan rumah ikam menuju akan Umar atau menuju Allah. Bahasa kitanya, ikam ini di rumah Sayyidina Umar ini apa niat? Idhab, coba ikam keluar dari rumah sini, fata'allamil Qur'an, belajar Quran sampai bisa. Lamun ikam belajar Quran bisa, fa innahu sayughnika, ikam kada boleh tidak pasti sugih kaya. Ya kalau jalan bahaya amalan sugih jalan baca Quran. Padahal rajul wa ghaba, sekali laki-laki menambahi akun itu hilang. Hatta aqtaqadahu Umar, hilang laki-laki yang biasa ada di antara Sayyidina Umar, sehingga Sayyidina Umar mencari. Faidahu qad i'tazala wa istaghala bil ibadah, sekalinya orangnya uzlah lalu sibuk lawan Tuhan aja lagi. Pajahu Umar, dielangnya oleh Sayyidina Umar. Faqallahu inni kalistaqtu ilaih pamaladi syarabalakani, aku ini rindu ikam. Kenapa jadi ikam kalau ke rumahku lagi? Qala ini qara'atul Qur'an fa'aghnani an Umar wa ali Umar, aku sudah bisa baca Quran, jadi tidak perlu lagi aku bakawal Umar. Qala Umar rahimahullah, pamaladi wajadta fihi, ikam baca Quran sebukuan itu akan didapat. Qala wajadtu fihi, dalam Quran yang aku ajarkan itu ada satu ayat, wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Artinya rezeki itu datang di langit, bukan datang di sini Umar. Faqultu rizqi fis sama wa ana atlubu bil ard. Sudah dikatakan rezeki datang di langit, kenapa aku mencarinya di tanah? Lufut. Wa qala sadaqta, maka Umar pada ya'ti Israel. Maka akhirnya Sayyidina Umar menjadi raja, nang saban hari datang ke rumah si laki-laki tadi belajar. Misalnya raja. Wa qala Abu Hamzah al-Khurasani, hajatu sanatan min as-sinin wa baina ana amshi fi tariq wa waqtu fi bi'rin fanaza'at nafsi an astaghithu ya an astaghitha wa qultu la wallahi la astaghith wa mastamantu hadzal fatir hatta marra bi ra'sil bir rajulan. Abu Hamzah al-Khurasani berucap, aku tulak haji pada satu tahun, diangkat rahatan di tengah jalan, kemudian aku tercabur di dalam sumur. Lalu nafsuku menyuruh supaya aku berteriak, tolong. Kemudian akalku menangati, ujar si akal, sudah artinya tergubur di sumur, berteriak betul masa kita parah. Kalau saya berteriak, lalu aku pada hendak berteriak, maka balaman lagi sempurna hatiku kali yang kada ada uriak kali geretek itu untung lagi datanglah di bujur sumur tadi dua laki-laki. Faqala ahaduhuma lil akhar ta'al hatta tasudda ra'sa hadzal bir li'alla yaqa fi ahad. Kawanku,
kemari, ini sumur membahayakan. Kalau ada yang lain kecabur, bahaya. Ayo kita tutupi sumur ini, kita limbuhi, maka sidin di dalamnya. Ini maka di sini ia pulang. Ta'ata bi kasabin wa bariyatin, maka mendatang keduanya, artinya dengan paling ada tikar, anak melimbuhi sumur. Wa tamur salbir, lalu mereka itu menutupi kepalanya sumur. Pahamam tu al-asih, ya nafsu hendak aja bener lagi, ya kabak kuliah paham, artinya undang maujud. Pakul kepinati ilaman asih, lamun nang dikuliah itu biasanya orangnya jauh. Sedangkan dalam Quran, dalam pelajaran tadi, wa nahnu aqrabu, Tuhan itu para raja. Jadi ya sesusan pulang Pak kuliah. Nah iya aja Pak. Lalu ilaman asli wa aqrabin huma wasakanan, artinya tenang nafsuku. Fabaina anna ba'dasakan ana bisyai'in ja'a, kada berapa lawas datang sesuatu, wa qasata an ra'sil bir, ada sesuatu aku kada melihat, nah apa pokoknya ada sesuatu yang datang membuka tutup sumur tadi. Wa adla rijulahu, lalu inya mau ulur batasnya. Pada tahu juga setiap orang ini apa? Pokoknya hari malam batasnya di ulurnya. Nah iya pulang lagi. Yo. Wa ka'annahu yaqul, tapi pina-pinanya jadi mengulur batas, menyuruh beingkut di batas Sunda. Pinanya ta'allaq bihi hamhamatin lahu, ya kan? Hamhamah di dalam bisikan hati. Qul arifu dzalik, tapi aku yakin ini ada satu jalan untuk keluar dari sumur. Aku pingkut ya batisnya kali, batis siapa kada tahu. Fa'idha huwa sabu'un, sekalinya dipingkuti haro binatang buas. Nah pulang. Pamarra wa hatafa bihatipun, ya Aba Hamzah alaisa hadza ahsan. Banyak dipingkuti, ditariknya keluar aku pada sumur, begitu terusnya buka. Si binatang buas menang menyelamatkan tuh, kada dikira-kira. Ada manusia kada melindungi, ada si binatang buas nang maangkatakan. Ujar suara, Aba Hamzah, bukankah perbuatan aku selaku Tuhan menjadi kebaikan orang-orang yang tawakal kepadaku? Jadi setiap orang tawakal lawan Tuhan, pasti ada aja jalan keluar yang bagus. Tapi sampai jual, sampai repot juga pikiran. Tengah malam batis bangun jurang masuk sekolah mereka. Rasanya saya menyuruh pingkut juga, saksa dipingkut, haram binatang buas. Inya banyak dipingkut jurang, maham bos, kasih ke atas saja. Inya buka, tolong salam. Najayna kami nakalak, bitalak, dia kan? Pamasa itu anak aku, lalu aku berjalan sambil mengasidah. Namun sudah kau mengasidah itu hampir lapar tuh. Nahani hayai minka an aksifal hawa wa aghnaytani bil fahmi minka
anil kasbi talaqqafta fi amri fa abdaita syahidi ila ghaibi wal lutfu yudraku bil lutfi tara'aita li bil ghaibi hatta ka'annama tubashiruni bil ghaibi annaka fil kafi araka wa bi min haibati laka wahsyatun fatu'misuni bil lutfi minka wa bil 'atfi wa tuhyi muhibban anta fil hubbi hatmuhu wa dha ajabun kaunul hayati ma'al hatfi nahani haya'i minka telah menegah andaku maluku dari engkau ya Allah bahwa aku itu membuka akan apa yang diinginkan hatiku dan mengayakan akan hatiku dengan pahamku dari perbuatan engkau sehingga aku kada bersuara. Engkau selalu memberi rahmat yang halus-halus lawan diaku pada mengurus diriku, maka engkau menyatakan kepadaku akan kezahiranku sampai kepada yang gaib. Bermula kasih sayang itu didapat dengan kasih sayang juga, maka engkau menampak kepadaku di alam gaib seakan-akan engkau menghibur aku di alam gaib bahwasanya engkau itu ia benar di tanganku. Aku melihat engkau dan di diriku ini adalah takut bagi engkau, lalu timbul kegelisahan. Maka sekiranya tidak ada rahmat engkau, niscaya aku ini kada senang. Dan engkau menghidupkan aku itu sambil mencintai aku, maka bermula hidupku ini adalah ganjil. Apa tadi ganjil? Mbak itu aturan binatang buas mati kalau sekalinya menyelamatkan pada jahirnya. Wadah ajabun, bermula ini satu keajaiban, yaitu keadaan hidupku ya kah di dalam bahaya besar. Wa amsalu hadil waqa'i mimma yahsur. Banyak lagi riwayat-riwayat kisah-kisah itu. Wa idza qawiyal insan bihi, apabila kuatlah manusia ini dengan husnudzan kepada Allah tadi, wa dhamma ilahi qudrah al-ju' qadra usbu'in min darbiki sadr wa qawiyal iman bi annahu illam yasuk ilahi rizqahu fi usbu' fal maut khairun lahu inda Allah. Dan ini lantaran sidin tadi kuat menahan lapar, ya kan? Sekadar seminggu. Summa tawakkul bihadzal ahwal wal musyahadat wa illa fala yatimmu aslan. Bayan tawakkul mu'in. Kemudian berpindah pulang. Ini yang sudah contoh tadi kan pembicaraannya masalah tawakal orang nang baparut sebuku aja. Lamun orang bisi bini bang, atau bisi anak, atau bisi umat, atau bisi yang sanak, pokoknya bisi tanggungan macam apa tawakalnya. Nah ini nanti kita bicarakan akan datang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala yang ada mempunyai tanggungan, maka hukumnya kada sama lawan orang yang sendirian hidupnya. Karena bahwasanya orang yang sendirian hidupnya tiada bujur tawakalnya kecuali dua perkara. Pertama, tahan seminggu kada makanan, dan ketiadaan menanti-nanti rezeki itu daripada makhluk. Yang kedua,
wa dhiqi nafsin, daripada ketiadaan sempit hatinya. Pertama tahan seminggu pada sing makanan, yang kedua hati lapang aja. Bermula hati lapang ini adalah pintunya iman. Kami sudah menyebutkan di antara jumlah pintunya iman bahwasanya senang hati dengan mati, iya kah? Iya kah? Sudah disebutkan bahwasanya di antara pintunya iman adalah senang mati, karena mati itu tanda orang cinta. Orang yang cinta itu hendak mendapat lawan yang dicintainya, sedangkan yang dicintainya orang yang beriman adalah Allah. Jadi setiap napas yang keluar dan masuk hendak benar mendapat Tuhan. Nang disenanginya itu napasnya itu tak tahan, baik masuk pada keluar lagi, keluar pada masuk lagi. Itu nang paling dikasihi, dicintai oleh orang yang beriman, hendak mendapat lawan nang dikasihinya. Ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillah min dunin nas fatamannawul maut in kuntum shadiqin. Jadi orang yang bujur imannya itu pertama seminggu kada sing makanan tahan, nang kedua andai kata mati seneng aja. Nah ini inya tahu bahwasanya rezekinya itu adalah mati. Jadi mati itu termasuk rezeki juga. Mati tak termasuk rezeki juga ngarannya. Berdapat lawan yang dikasihi. Lamun orang kasih lawan Rasulullah, di dalam kubur Rasulullah ada. Sewaktu kita dalam kubur Rasulullah ada hadir. Buktinya dipertanyakan oleh Munkar Nakir, man hadar rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in. Siapa laki-laki yang ini ngarannya tugasnya diutus kepada nyawa dan kepada alam semesta, ngarannya siapa? Jadi orang yang mengutamakan cinta hatinya kepada Allah dan mengutamakan cintanya kepada mazhar Allah yang paling sempurna yaitu Rasulullah, mati itu paling nyaman lawannya sudah. Dan mati itu termasuk rezeki lawannya. Nah ini walaupun kalau dipandang segi keduniaannya kurang, karena orangnya kalau bisa usahaan. Tapi kalau dipandang akhirat, orang ini ngarannya hebat. Jadi kurang pada pandangan dunia, hebat pada pandangan akhirat. Sedangkan akhirat kadang-kala disamakan lawan dunia. Walal akhiratu akbaru darajat wa akbaru tafdila. Maka inya itu melihat bahwasanya Tuhan telah menunjuk kepadanya yang paling bagus daripada dua rezeki. Kalau rezeki hidup bagus dua, rezeki mati bagus dua. Mana dua bagus yang dua ini? Yang paling bagus adalah mati. Ya tak? Apalagi di akhir zaman ini, kalau menurut hadis-hadis Nabi yang mengenai akhir zaman, lah di antaranya qabatnul ardi khairul laka min dhahriha. Lebih baik parut bumi daripada atas bumi. Karena di zaman akhir ini maksiat sudah berhamburan benar.
nang mahalang-halang antara kita dengan Allah dan Rasul manyaraput, nang mahalat antara kita dengan Allah dan Rasul manyaraput. Jadi di dalam hadis Nabi yang panjang putingnya, fabatnul ardi khairun laka min dhahriha, lebih baik parut bumi artinya mati daripada hidup. Ada lagi hadisnya, yadubu qalbul mu'min kama yadubul milhu fil ma, hancur hati orang yang beriman di akhir zaman seperti koreng yang dibuati cucuk dibuati uyah kayak apa padihnya. Kenapa? Lima ra'a minal munkarat walam yaqdir ala taghyiriha, karena macam-macam maksiat kada puasa pihinya, kada puasa merubahnya, kada puasa merubahnya di segenap segi maksiat. Di mana aja menyeraput maksiat, maksiat di hati, maksiat di utak, maksiat di awak, maksiat di makanan, di minuman, di pakaian, di macam-macam menyeraput sudah. Di rumah aja tak sudah ya, ada dosa dua apalagi bakal luar pada rumah. Maginnya jadi antara mati lawan hidup kepada orang yang tawakal kepada Allah lebih baik mati daripada hidup. Sedangkan hidup itu rezeki juga, mati pak rezeki juga. Lalu kepada orang ini rezeki nang bagus yaitu mati diunjuk Tuhan nantinya, nang kurang bagus yaitu hidup, nah itu kada diunjuk. Jadi ini tidin nafs, senang aja ini. Wa anna hadha huwal maradut alladhi bihi yamut, dan bahwasanya umpama ini itu sakit. Inya yakin bahwa sakitnya ini adalah menyebabkan kematian. Lalu apabila sakit itu jambatan mati, maka inya ketujuh benar lawan jambatan tadi pulang. Min babi ma la yatimul wajib illa bihi bahwa wajibun laja. Jadi kalau ada tanda-tanda mati sudah di awal gembira benarnya tuh. Sebab ini Tuhan hendak menunjuk lontinya yang paling bagus yaitu hidup di akhirat. Hidup di akhirat. Sebab orang tua ini kan ada mau matinya. Orang tua itu ada mau mati. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihin bima atahumullah min fadlih. Nah, pabihada yatimmu tawakkul lil munfarid. Dengan dua perkara tadi, pertama seminggu kada makan ranai aja. Nang kedua ini itu memilih mati daripada hidup. Dengan dua perkara itu kepada orang yang bujangan sempurnalah tawakalnya. Bersalahan lawan orang yang bisi tanggungan. Dan haram hukumnya berarti tanggungan supaya tanggungan kita itu sabar atas balapar. Itu hukumnya haram. Lamun misalnya nang laki tahan aja lapar seminggu, nang bini jangan seminggu, sehari aja kada tahan minyak. Nah, haram si laki itu
memaksa bininya balapan, haram hukumnya. Wala yumkinu an yuqarrira indahum al-iman bitauhid wa anna al-mauta al-jurizkun maghbutun alaihi bi nafsihi ini tapaqadari nadiran. Dan haram pula sinang laki tadi mendidik bininya bahwasanya kita hendaklah memandang wahdaniyat Tuhan aja, dan bahwasanya mati lapar itu rezeki juga haram. Sebab ini bini kita kada sama lawan kita imannya. Wa kada sa'iru abwabil iman, maka itulah samunyaan pintu-pintu iman. Kalau kau disamakan antara si laki lawan tanggungannya. Fa idzan la yumkinuhu fi haqqihim illa tawakkulul muktasib, maka kada boleh bagi orang yang bertanggungan kecuali tawakalnya mempunyai ikhtiar, ada mempunyai usaha barang aja pahumaan kah, ya kah, toko kah, nyenengaran ada bisi tanggungan, ada bisi toko kah disewakan, ada bisi pahumaan kah disewakan, itu orang-orang bisi tanggungan. Balain pada orang yang bujangan. Wa huwa al-maqam as-salis katawakkul Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini makom yang ketiga, yaitu seperti tawakalnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu tatkala Sidin jadi khalifah. Ya, Bapak semalam sini? Bapak semalam? Bapak semalam jadi khalifah sih? Ada kena ingat? Bapak semalam? Iya. Ujar kita itu ngarannya menjual rombengan, merombengan. Lalu rakyat ada setuju. Lamun pian sambil berdagang, kada tak urusi lagi lawan rakyat. Bah macam apa nang nyaman lawan rakyat? Ujar rakyat nang nyaman benar, pian itu jangan berdagang lagi. Cuma pian gaji aja ditinggiakan, dinaikkan. Gaji pian supaya cukup gasan anak bini pian. Amun kaya itu aja sidin akurat. Jadi sidin itu pegawai ngarannya, ya kan? Gaji yang asalnya kada cukup untuk bini dan anak, terpaksa untuk mencukupin itu berdagang kain tadi, ya kan? Cuma lantaran rakyatnya ini tadi, kalau sering sambil bercampur berdagang kada tak urusi lagi lawan rakyat, si rakyat kada hafal, ujar rakyat ambil aja di kas negara duit. Sehingga kecukupan pian sarumahan, artinya gaji pian tadi banyak asal ampe berjualan rombengan kada, supaya pian itu 100% mikirkan rakyat aja lagi. Lamun kaya itu akur aja sih. Nah itu ngarannya tawakal orang bisi tanggungan. Kalau kita lihat, ya kalau Datuk Kalampayan berapa bisi perumahan, berapa bisi kebun, ya kan? Almarhum arwah Guru Kasbul Anwar berapa bisi kebun gajah, ya kan? Berapa duit sidin pulang yang dijalankan oleh orang lain berdagang emas,
Badaka kurang duit sidin nang diunjuk lawan arwah kai Haji Mulia kuikan guru seman mendagangkan intan. Berapa gajian sidin pulang di sekolahan sebulannya di Darussalam. Maka hasil daripada gajian Darussalam, hasil daripada ujungan amas intan dan kebun gatah dikumpulkan ke angkatnya, dibariakan sidin sebagai honor tambahan bagi guru nang mengajar di waktu itu. Dan sidin menggaji guru-guru nang mengajar itu kada sama. Di mana kada samanya, yaitu menggiring tanggungan guru itu. Apabila guru itu mengajar misalnya di kelas tahdiri, tapi orangnya saban tahun bisi anak, jadi banyak kalau bisi anak, maka gajinya itu dibanyaki sidin. Walau orang mengajar misalnya di kelas sanawiyah, ya kan, tapi bujangan aja, maka gajinya sedikit. Jadi pas saja lawan keadaan orangnya. Nah, lamun orang yang mengajar di ibtida dibari gajinya 5.000 sebulan, nang di aliyah dibari misalnya 500.000, sedangkan nang 500.000 ini bujang, nang di ibtida itu tadi bisa anak 11, rokok orang isapan godang uyah, bagodang darah. Nah, nang kaya itu guru Kasful Anwar, nang bakesah nih guru Seman, kena waktu bulan puasa pulang sidin berjalan ke orang sugih-sugih minta jakatnya. Banyak dapat jakatnya itu dibagi pulang ke guru-guru yang mengajar juga sebagai honor, supaya guru-guru yang mengajar ini kada campur pikiran urusan ongkos, sebab ongkos sudah ada, apalagi yang dipikirkan. Jadi supaya hati siswan guru ini bersih daripada dunia. Jadi mengajar itu dasar ikhlas, karena gala-gala imannya sudah ada, yaitu almarhum guru Kasful Anwar nang aturakannya itu tadi, cara-caranya tadi. Nah kemudian idh kharaja lil kasbi fa amma duhurul bawadi wa tarkul iya tawakkulan fi haqqihim awil qu'udu an al-ihtimam bi amrihim tawakkulan fi haqqihim bahwa hadha haram. Adapun urang ngambisi tanggungan lalu inya itu masuk ke hutan, anak bininya kada digaduhinya, tahunya wajar mendak makan bisa-bisa aja situ. Undang sudah tua, undang ada mati aja lagi. Jadi undang baik-baik aja. Urusan nyawa ini siar lah. Pemain begitu lah sudah. Terserah nyawanya, nak makan bercari nyawa itu. Ulah bodoh kenapa dua nasi kuning ke nyawa. Pendeknya nyawa aja lagi pikir-pikir, undang ya sudah sibuk anak mati ini pamer, anak beribadah pada haram hukumnya tahu. Tidak boleh. Sebab imannya dinilai anak pada sama dengan kita. Apalagi ya ini ya Allah, namun anak kita sekolah ongkos banyak, ya kan? Ongkos bus saja dulu. Berapa ke sekolahan? 14 sebulannya. Apalagi ada 14 babeka berapa pulang seharinya? Apalagi kalau mau babeka bebes kota.
apalagi kada mau pulang motor orang anak motor sorong minta antarakan non abah hendak Mercedes pulang dan apabila naik kelas sebukuan awak baalih pakaian seragam ya benar seragam. Jadi kada kawa kita nang bisi anak dua ini malakas jadi oleh sebab itu mesti kita sambil berpikir dulu sanggup kada. Jangan memproduk anak lamun batas kada sanggup juga. Ini produknya main terus tapi kada sanggup. Nik mama qala sadatul uwal awalul fikri akhirul amal. Itu yang paling baik perkataan orang bahari sebelum kita begawi kah habis dulu berpikir, matang-matang dulu berpikir, sanggup kada matang-matang dulu. Menwatas kada sanggup juga bebelakangan aja. Atau naik di kanan turun di kiri jangan bersinggah. Ini kalau bersinggahnya memang bahaya banget.